Ministru Transporte no Komunikasaun rekoñese, blanku karta kondusaun seidauk iha tanba problema iha prosesu tenderizasaun. Ministru Transporte no Komunikasaun Miguel Manitelu hateten, orsamentu tinan 2025 ne'ebé aloka ba Ministériu Transporte no Komunikasaun iha kategoria bens servisu prevee orsamentu ho montante boot atu halo produsaun ba blanku karta kondusaun, livrete no sapa matríkula. Maibé to'o agora blanku karta kondusaun nian seidauk iha, tanba problema iha prosesu tenderizasaun. Iha Ministériu Transporte Komunikasaun, osan ba prodús sapa matríkula, karta kondusaun ho livrete ne'e iha hotu bens servisu. Ne'ebé osan boot liu ne'e iha bens servisu. Ya. Ita iha problema uitoan iha prosesu tenderizasaun, i ikus mai, tuir informasaun tanba kuandu valór menus husi 500 mil, ne'e kompeténsia iha Diretór Jerál Finansas nian. Iha problema uitoan ho karta kondusaun, mas agora prosesu la'o i ita espera katak lakleur tan karta kondusaun bele to'o ona ita-nia rain. Antes ne'e, Diretora Nasionál Transporte Terrestre hateten, hahú husi fulan Agostu tinan 2025 ne'e, sidadaun sira ne'ebé trata karta kondusaun hetan de'it karta kondusaun provizóriu, tanba blanku la iha, no prosesu sei iha aprovizionamentu, nune'e nia promete sei rezolve iha tempu badak. Karta kondusaun ne'ebé sidadaun sira trata husi DNTT, bazeia ba lei númeru 6/2003, kona-ba Kódigu Estrada. Aleinde ne'e, ezekusaun orsamentu husi Ministériu Transporte no Komunikasaun to'o fim do ano atinje ona pursentu 85. Simão Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.